Jongsi kevangjilang arni sitame alanglitum lapuson thakthak statement pibomlang pulo tangte alanglitum election kethurji abang ke aphi alamlo, alanglitum mena ahem sitame alanglitum chedolongledetji, nelitum rat thurpak pen alanglitum aphan plung nangkokpo. Lapen ilitum Karbi Lo Charli Asong atum alamchak ke politician atum ason konane amei along lam ningje dampo, pini kaningje belek, penap kaningje belek pu abang ke nanglitum nangmatha deri. Lapen ilitum Karbi Lo Charli Asong ke non political asong pina. Alanglitum pulo Karbi Anglong arlo indigenous lapen mate alanglitum keningje bom Khilonjia pu. Halatum aphan an abang ke 1951 aphrang atum kevang atum aphan abang ke longle patta piji pusi pu. Lasi alanglitum konat aron pensi labangso keningje damlo? Jongsi Karbi Anglong jongsi Sixth Schedule area pulo tangte, non tribal atum aphan longle patta pilongle pulo tangte, konat pensi indigenous kadokave alanglitum keningje nanglang? Non tribal pulo tangte 1951 aphrang le vang, 1951 aphi le vang tame non tribal lo. Ilitum Karbi atum sitame Mumbai along le a-Karbi sitame Karbi lo, Karbi Anglong dochom atum det le Karbi kali. Halason thakthak si non tribal pulo tangte kevang paphrang, kevang paphi pu hisap endam longle.